Ӕвӕдза, куыд раст уыди кӕддӕр Николай Рерих, афтӕ куы фыста, амондджын хъуамӕ уой ирон адӕм, сӕ кадджын уидӕгтӕ баргӕйӕ, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ куыд нӕ хъуамӕ бадис кӕна абон ирон лӕг нӕ фыдӕлты ӕппӕт ӕвӕджиауы ӕвӕрӕнтыл, сӕ алӕмӕты монон культурӕйыл ӕмӕ арф хъуыдыджын ӕгъдӕутты хӕзнадоныл. Хуыцау ирон адӕмӕн йӕхимӕ сарӕзта алӕмӕты фӕрнджын фӕндаг. Фыдӕлтӕй нын баззадысты кувыны ӕмӕ цӕрыны ӕгъдӕуттӕ. Ис нын нӕхи зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ, сӕ арм ныл чи дары, уыдон. Ӕмӕ ирон лӕг алы хъуыддаг дӕр арӕзта фыццаджыдӕр уыдоны ӕххуысӕй. Ирон ӕхсӕнады кӕддӕриддӕр ахӕм ахсджиаг хъуыддӕгтӕй иуыл нымадтой чындзӕхсӕв, ӕмӕ ирон адӕм йе ппӕт ӕгъдӕуттӕм кастысты бӕрнон цӕстӕй. Чындзӕхсӕвы ӕппӕт аив ӕгъдӕуттӕ ӕнцадысты арф мидисджын зонындзинӕдты бындурыл. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы абон дӕр зӕрдиагӕй архайын ӕххӕст кӕнын. Дыккаг райгуырдыл нымадтой ирон адӕм цардӕмбал ӕрхӕссын ӕмӕ цардӕмбалмӕ фӕцӕуӕн бон, нӕлгоймагӕй-сылгоймагӕй, кӕмӕ цы амонд кӕсы, уый, дам, уӕларвы тӕрхонгонд ӕрцӕуы. Ӕмӕ уый фӕстӕ чызг ӕмӕ лӕппу кӕрӕдзи бацагурынц ӕмӕ сӕ чындзӕхсӕвы рӕстӕг фӕрнджын адӕм баиу кӕнынц. Чындзхасты фӕстӕ-иу ног цард райдыдта канд чызгӕн нӕ, фӕлӕ лӕппуйӕн дӕр, ӕмӕ цы бинонты хсӕнмӕ рбацӕуы чындз, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ уыцы ног цард, цӕмӕй амонды фӕндагыл ацыдаид, уый тыххӕй ӕххӕст цыдысты сӕрмагонд ӕгъдӕуттӕ. Цас хъуыды ӕвӕрд ис ирон чызгыл чындздзон дзаума скӕныны, хызыл ӕркӕныны, уаты рахиз къуымы йӕ ӕрлӕууын кӕныны, мыды къус дӕттыны, рӕхысыл ӕй бафӕдзӕхсыны. Ӕрма райсом чындзы рбахӕссынц зӕгъгӕ хӕдзармӕ ӕмӕ ӕрбакӕнынц йӕ фыццаджыдӕр хистӕртӕм. Цӕмӕн ӕй кодтой хистӕртӕм? Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕ уыдысты кады нысан, ӕгъдауы нысан. Уыдон уым бадтысты мыггаджы номӕй, хъӕубӕсты номӕй. Мӕ хъуамӕ ног адӕймагӕн фыццаг къахдзӕф чи акодта царды мидӕг, уымӕн раарфӕ кӕной. Раджы заманы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы уыдис Сафайы рӕхыс хӕдзары ауыгъд, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг фӕдзӕхстой хӕдзарыл, Сафайы рӕхысыл. Уымӕн ӕмӕ Сафа уыди тынг карз дзуар, тынг вазыгджын ирон царды мидӕг. Хӕдзары мидӕг та йӕ нысан уыди Сафайы рӕхыс. Мӕ-иу ӕрзилын кодтой ӕмӕ-иу къухылхӕцӕг хъамайы бавнӕлдта ӕмӕ загъта, дӕ бинойнаг дӕм ӕрбацыд ӕмӕ айс, де уазӕг уӕд, ды йӕ хъахъхъӕн, уый та дӕуӕн аккаг аргъ кӕнӕд, зӕгъгӕ. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ныртӕккӕ алкӕй хӕдзары Сафайы рӕхысау уыди. Фӕлӕ ӕрбакӕнын хъӕуы уыцы хӕдзармӕ, кӕцыйы ис йӕ хъысмӕт, кӕцыйы цӕрӕнбонты цӕрдзӕн, мӕ уалӕй раздӕр хӕдзары бардуагыл бафӕдзӕхсын хъӕуы. Сӕ фыццаг къахдзӕф хъуамӕ ӕрбакӕна хӕдзары сӕрдзӕнырдӕм, мӕ хӕдзар дӕр фарндӕрӕй айса, мӕ хӕдзармӕ фарн ӕрбахӕсса, хӕдзармӕ рахиз къахӕй ӕрбакъахдзӕф кӕна уыцы сылгоймаг ӕмӕ сӕмбӕла удыхъӕдӕй дӕр, гуырӕй дӕр хӕдзары тыхтимӕ, хӕдзары уагӕвӕрдимӕ. Скӕсӕнырдӕм хъуамӕ лӕууыдаид чындз кӕмфӕнды дӕр. Уымӕн ӕмӕ дуне цыппар дихы уыдис. Ӕмӕ сылгоймаг афтӕ къуымы вӕрд уыдис, мӕл уыдис ныгуылӕн къуымы, цӕсгомӕй та уыдис скӕсӕнырдӕм. Мой хуымӕтӕджы нӕ фыдӕлтӕ нӕ кодтой. Уыцы къуымы тыхтӕ ӕмбырд кодтой. Мӕнӕ куыд доны къусау, афтӕ уым тыхтӕ уыдысты. Мӕ уый ахӕм тыхджын хъуамӕ ран лӕууыдаид, хӕдзары тыхтӕ ӕмӕ фарн кӕм уыдис, уыцы ран. Йӕ мыдыкъусы хабар дӕр афтӕ у. Мыдыкъус уыди фарны нысан, ӕнӕниздзинады нысан, уый уыдис бӕркады нысан. Ӕмӕ чындзы къухы мыдыкъус кӕй уыдис, уымӕн царды хос уыдис, ӕмӕ йын царды ахадындзинад ис. Мӕ лӕууыдысты ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, чындз мыдыкъус кӕд рахӕцдзӕнис, мӕ дӕр кӕй ратдзӕни фадат ацаходын уыцы фарнӕй, уыцы хайадӕй. Мӕ уымӕн дӕр уыдис хъомыладон куыст, стӕй уырнынады мидӕг дӕр стыр ахадындзинад ирон царды мидӕг. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ цардфӕлтӕрддзинадӕй куыд раиртӕстой, афтӕмӕй адӕймаджы алыварс ӕдзухдӕр зилдухӕн кӕнынц хӕлар ӕмӕ хӕрам тыхтӕ. Хӕлар тых адӕймагӕн йӕ зын царды йӕ ӕнцой ӕрбалӕууы. Хӕрам та йын йӕ размӕ цӕлхдуртӕ ӕвӕры. Ӕмӕ, дам, адӕймаг йӕ тӕккӕ лӕмӕгъ вӕййы йӕ амонд агургӕйӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг Сафа, сӕрызӕд, бынаты бардуаг йӕ фарсмӕ ӕнгом ӕрбалӕууынц ӕмӕ йӕм хӕрам тыхты йӕ размӕ ӕввахс нӕ фӕуадзынц. Цалынмӕ чызг йӕ фыды хӕдзары вӕййы, уӕдмӕ йыл фӕаудынц. Фӕлӕ иугӕр чызг йӕ чындздзон фӕндагыл рараст вӕййы йӕ ныййарджыты хӕдзарӕй, уӕд йӕ бынаты бардуаджы аудындзинадӕй фӕиппӕрд вӕййы, ӕмӕ цалынмӕ йӕ ног хӕдзарыл сӕмбӕла ӕмӕ йӕ уым бафӕдзӕхсой уыцы хӕдзары фарныл ӕмӕ бынаты хицауыл, уӕдмӕ фӕхъӕуы йӕ хъахъхъӕнын. Ӕмӕ йыл хыз дӕр уымӕн ӕркӕнынц. Ӕмӕ йын тӕссаг вӕййы, дыууӕ хӕдзары хсӕн фӕндагыл йын йӕ амондыл исчи тых куы бакӕна, афтӕмӕй хыз свӕййы йӕ хъахъхъӕнӕг, мах кӕй нӕ уынӕм, ахӕм амондсафӕг хӕрам тыхтӕй, цӕстдзыдӕй. Уый тыххӕй ракӕнынц чындзы кувгӕ, арфӕтӕ кӕнгӕ, Хуыцау ӕмӕ йӕ зӕдтыл фӕдзӕхсгӕйӕ, фӕндыры цагъд ӕмӕ зарджытимӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы зарджытӕ хуымӕтӕджы зарджытӕ не сты, уыдон сты куывдтытӕ ӕмӕ чындзы фӕдзӕхсын, фӕдзӕхсыны куывдтытӕ. Ӕмӕ-иу уыцы зарджыты мидӕг ис фӕдзӕхст, чындзы-иу бафӕдзӕхстой бынатӕн. Уымӕн уыдис Алайы зарджытӕ. Уыцы зарджытӕ кодтой лӕгтӕ дӕр, устытӕ дӕр, иумӕ бамбырд сты ӕмӕ-иу хӕдзармӕ чындзы куы бакодтой, уӕд ӕй бакодтой къонамӕ фыццагдӕр. Ӕмӕ йӕ къонайы алыварс афтӕ разилын кодтой иу цалдӕр хатты ӕмӕ йӕ бынаты Хуыцауӕн, бынаты фарнӕн ӕй бафӕдзӕхстой. Ӕмӕ фӕдзӕхст чи вӕййы, фӕдзӕхст, ӕмӕ йӕ бынаты фарн куы райса зӕрдиагӕй, уӕд йӕ цард дӕр хорз ацӕудзӕн ӕмӕ бинонты цард дӕр срӕсугъд кӕндзӕн ахӕм чындз ӕмӕ ахӕм рӕсугъд ӕгъдау, ӕгъдауы фӕрцы. Стӕй уӕд йын йӕ хуыз дӕр куы истой, уӕддӕр уымӕн уыди сӕрмагонд куывд ӕмӕ зарӕг. Рагӕй Ромӕ ирон чындзӕхсӕвы мидӕг алы зарӕгӕн дӕр, алы чындзы къахдзӕфӕн уыди сӕрмагонд зарӕг. Ӕмӕ мах хъуамӕ уыцы зарджытӕ сбӕрӕг кӕнӕм, ӕмӕ сӕ хъуамӕ алчидӕр йӕ хӕдзары кӕна. Хицӕн ныхасы аккаг у чындзӕн йӕ дарӕс дӕр. Чызг зӕдау йӕ хуыз кӕм скалы, уыцы фӕлыст. Ныхы дзуары худӕй, къабайы ӕфсӕрмаджы ӕфтуантӕй, риуы ӕгънӕджытӕй, камарийӕ, разкъӕртты нывӕфтыдтӕй иууылдӕр сты аргъӕутты рӕсугъддзинадимӕ арф хъуыдыджын. Каждая деталь костюма, она несла в себе символику и такую религиозную нагрузку. Вообще образ платья само по себе, оно символизирует птицу счастья, которая несет счастье в новый дом. Вот эти рукава все, это крылья. На всех этих деталях, на всех частях этого платья есть орнаменты, которые символизируют определенную семантику. Например, на самом платье очень часто бывают изображены древа жизни. Два древа жизни – это те две фамилии, которые дали ей жизнь. Вот на рукавах это обычно схематически изображалось звездное небо. Вот. На головном уборе очень часто изображались триквестры или очень часто изображались символы, которые напоминают древо жизни или богиню-мать саму. Выше пояса на грудной части, на декольте очень часто вдоль бортов, ну, часто изображались такие элементы, орнаменты, которые символизировали ростки новой жизни. Вот, это именно вот, ну, баркад, шевалоны баркад. Свадебный пояс обычно старались сделать цельнометаллическим. Вот цельнометаллический пояс, как раз-таки вообще пояс женский на женском платье, замужней, это костюм замужней женщины. Этот пояс символизирует ту надочажную цепь из того дома, из которого, ну, куда ее забирают. Потому что чындзы дзаумӕттӕ-иу сиахсы хӕдзарӕй ӕрбахастой. И все это ассоциировалось с новым домом. Сами застежки, крючки нагрудные, риуӕгънӕджытӕ, они тоже символизируют как бы ветви древа жизни. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ цардӕн ӕнӕивӕн нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон чындзӕхсӕв йе ппӕт арфхъуыдыджын ӕгъдӕуттимӕ абон раздӕрау скӕнын нӕ бон нал суыдзӕн. Фӕлӕ абоны дуджы дӕр, цалынмӕ ма ирон лӕг йӕхи ироныл нымайа ӕмӕ йӕ зӕрдыл дара йӕ фыдӕлты ныстуан, уӕдмӕ хъахъхъӕндзӕн ирон чындзӕхсӕвы фарн. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбардзӕн, уый кӕй у фидӕны фӕлтӕртӕн бындуртӕ ӕвӕрӕн бон. Уымӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр чындзхасты ӕмӕ чызгӕрвысты тӕккӕ ахсджиагдӕр, сӕйрагдӕр ӕгъдӕуттӕ бирӕ ирон бинонтӕ ӕххӕст фӕкӕнынц сӕ хӕдзӕртты. Афтӕ лӕппуйы хӕдзармӕ чындзӕхсӕвы бон ӕрбацӕуынц хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ, цӕмӕй бинонтӕн баххуыс кӕной барӕвдз кӕнын, чындзхӕсджыты сӕ фӕндагыл арвитынмӕ. Бацӕттӕ кӕнынц хуынтӕ, лӕвӕрттӕ чызджы хӕдзармӕ. Хӕдзары ӕфсинтӕ ӕнӕмӕнг скӕнынц кувинаг ӕртӕ кӕрдзыны. Ӕрывӕрынц фынгтӕ чындзхӕсджыты фӕндараст кӕнынмӕ. Чындзхӕссӕг чи цӕудзӕн, уыдонӕн зӕгъын фӕхъӕуы рагацау. Уыдон вӕййынц ӕвзӕрст адӕм, уӕздан, зараг, кафаг фӕсивӕд. Карз нозтмӕ ӕмхиц чи нӕ уа, ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм кӕмӕ уа. Чындзхӕсджыты хистӕрӕн фехъусын кӕнын хъӕуы ӕппӕты разӕй, ууыл стыр хӕстӕ ӕвӕрд и, цӕмӕй чындзхӕсджыты афоныл ацӕуой, фӕстӕмӕ афоныл раздӕхой, фынгыл сӕ бадт аив уа, уый уымӕй бирӕ аразгӕ у. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзары хицау чындзхӕсджыты хистӕрӕн бацагуры фендджын, дзырддзӕугӕ ӕгъдӕутты хорз чи зоны, ахӕм лӕджы. Чындзхӕсджытӕ фӕцӕуынц фӕндагыл ӕмӕ хъуамӕ сӕхи бафӕдзӕхсой Хуыцауыл, лӕгты дзуарыл. Сбадынц фынгыл, цӕмӕй кӕрӕдзи феной, кӕрӕдзи бамбарой, цӕмӕй чындзхӕсджыты хистӕр йӕ кӕстӕрты базона ӕмӕ се гъдау йӕ бынаты уа. Уый фӕстӕ чындзхӕсджытӕ иууылдӕр иумӕ араст вӕййынц лӕппуйы хӕдзарӕй сӕ балцы фӕндагыл сӕ ахсджиаг ӕмӕ арфӕйаг ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ чызджы хӕдзармӕ. Уыцы рӕстӕджы чызджы хӕдзары дӕр хиуӕттӕ ӕмӕ чындзхастмӕ хуынд адӕм ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц уазджыты ӕрбацыдмӕ. Арфӕтӕ кӕнынмӕ фӕцӕуынц чызджы бинонтӕм ӕмӕ чызгӕн йӕхимӕ. Ирон чындзӕхсӕв у адӕмы цинӕн, цӕмӕй дыууӕ уды баиуыл, дыууӕ мыггаджы хӕстӕгдзинадыл фӕцин кӕной ӕмӕ сӕ амондӕн Хуыцауы раз хорз ӕвдисӕнтӕ уой, сӕ фарныл бафтауой. Амондагур чызг ӕмӕ лӕппу кӕй баиу сты, уый стыр хъуыддаг у, ӕмӕ стыр хъуыддаг та ӕнӕ адӕм нӕ фидауы. Уымӕ гӕсгӕ чындзӕхсӕв вӕййы адӕмы, хиуӕтты иугӕнӕг бӕрӕгбон, адӕмӕн сӕ иумӕйаг циндзинад, хъӕлдзӕгдзинад. Чындзхӕсджытӕ куы ныххӕццӕ вӕййынц чызджы хӕдзармӕ, уӕд сӕ размӕ рацӕуынц фысымты хистӕртӕ кӕстӕртимӕ. Чындзхӕсджытӕ фӕндырӕй цӕгъдгӕ ӕрлӕууынц фысымты дуармӕ. Саби ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕн. Кӕддӕриддӕр чындзӕхсӕвтӕм куы нымбӕлат кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕм, ахӕм арфӕ дӕр Хуыцау ракӕнӕд. Чындзхӕсджыты хистӕртӕн раттынц ӕмбӕлӕггӕгтӕ. Арфӕ ракӕнынц уыдон, хъуыддаг Стыр Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл бафӕдзӕхсынц, ӕмӕ уый фӕстӕ сӕ фысымтӕ мидӕмӕ ахонынц. Чызг фӕсивӕд ацӕуынц чындзы уатмӕ, чындзы фенынмӕ ӕмӕ йын арфӕтӕ ракӕнынмӕ. Уыцы рӕстӕджы лӕппуйы хӕдзарӕй ӕрвыст фысымӕггад ӕмӕ чындздзон хуынтӕ мидӕмӕ бахӕссынц, ӕмӕ кӕнгӕ мад чындзхонтӕй дыууӕ сылгоймагимӕ сымбӕлынц чындзы мыггаджы хистӕр сылгоймӕгтимӕ, хиуӕттимӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн нуазӕнтӕ раттынц, фӕкувынц дыууӕ мыггаджы Хуынд адӕм фӕбадынц дзаг фынгтыл, чындзхӕсджыты дӕр ӕрбадын кӕнынц фынгтыл ӕмӕ иууылдӕр фӕкувынц чызг ӕмӕ лӕппуйы амондӕн. Фысымты фӕсивӕд хъазтмӕ рахизынц. Ирон чызгырвыст ӕмӕ чындзхасты стыр бартӕ ӕмӕ стыр хӕстӕ хауы къухылхӕцӕг ӕмӕ ӕмдзуарджынмӕ. Уыдон сӕххӕст кӕнынц ноджыдӕр иу ӕгъдау. Бацӕуынц арфӕ ракӕнынмӕ, чызджы хӕдзары цы фсинтӕ лӕггад кӕнынц, уыдонмӕ. Ӕфсинты нуазӕнты арфӕйӕн ӕхцайы лӕвар сӕвӕрынц. Уый фӕстӕ бабӕрӕг кӕнынц чындзы йӕ уаты ӕмӕ араст вӕййынц бадты хистӕртӕн, цӕмӕй бар ракурой чындзыл разгӕмттӕ скӕнынмӕ. Уый фӕдыл ӕртӕ хистӕры фӕкувынц, фӕфӕдзӕхсынц Стыр Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтыл чызджы, къухылхӕцӕг ӕмӕ ӕмдзуарджыны ӕмӕ сын бар раттынц се гъдау дарддӕр ӕххӕст кӕнынмӕ. Чындзыл чындздзон дарӕс скӕныны тыххӕй къухылхӕцджытӕ бацӕуынц чызджы уатмӕ ӕртӕ кӕрдзынимӕ ӕмӕ уым бар курынц чызгӕн йӕ ӕрвадӕй ӕмӕ хӕрзӕфсымӕрӕй, сӕ хойы къухыл ӕгъдауӕй рахӕцынӕн. Тугӕй ӕфсымӕр ӕмӕ ӕгъдауы ӕмдзуарджынтӕ дыууӕрдӕм арфӕты фӕстӕ бануазынц нуазӕнтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ чызгыл скӕнынц йӕ чындздзон раскъӕрдтытӕ, ӕркӕнынц ыл хыз, кӕнгӕ мад ыл бакӕны йӕ ног бинонты лӕвӕрттӕ. Ӕмӕ та уӕд ногӕй рахӕссынц ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ къухылхӕцӕг ӕмӕ ӕмдзуарджын раарфӕ кӕнынц рагон ирон ӕгъдау цы ртӕ сылгоймаджы сӕххӕст кодтой, уыдонӕн. Сӕ хойы сын кӕй срӕсугъд кодтой, йӕ амонды фӕндагмӕ йӕ кӕй бацӕттӕ кодтой, ӕмӕ сын баназынц сӕ нуазӕнтӕ, раттынц сын лӕвӕрттӕ. Уыйадыл чындзы къухыл рахӕцынц, ракӕнынц ӕй йӕ уатӕй ӕмӕ уӕд айзӕлы чындзхӕсджыты зарӕг. Уыцы зарӕгимӕ чындзхонтӕ иу къордӕй хистӕрты рахиз фарс балӕууынц, бадты адӕм иуылдӕр сыстынц, фӕкувынц хистӕрты чызг ӕмӕ лӕппуйы амондӕн, дыууӕ мыггаджы бахӕстӕгдзинадӕн ӕмӕ чындзхӕсджыты афӕндараст кӕнынц сӕ фӕрнджын фӕндагыл. Лӕппуйы хӕдзары адӕм ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц чындзхонты ӕрбацыдмӕ. Сӕ арф мидисджын табуйаг зарджытӕй фӕсивӕд фарнмӕ амонд бафтауынц хӕдзары фарныл, барухс кӕнынц адӕмы зӕрдӕтӕ. Намысджын ирон адӕмӕн ӕдзухдӕр хуызтӕ чи кӕны, кӕстӕрты рӕстфӕндагыл чи аразы, рынчынтӕн ничи кӕны, амӕндтӕ хуарлӕугуыдау чи тауы, бинонты цард амонджы марфиагӕй чи рвиты, уый Хуыцауы минӕвар, нӕ фыдӕлты зӕронд, уырзаджы урсбоцъоджы тӕхгӕнӕг зӕруастырджимӕ табу дӕ хорзӕхӕй. Бинонтӕ, се ртӕ кӕрдзынӕй сӕрыбонсӕ кусӕрттӕгтӕй дӕ рухс кадджын ном сыгъдӕгзӕрдӕ арынц, ӕмӕ мӕнӕ сӕ кӕстӕрты Сосланы Зӕринимӕ фӕдзӕхсынц, йемӕ амонджы фӕдзӕхсгӕной йӕ хорздзинад сын саккаг кӕн. Ӕртӕ хистӕры къухылхӕцӕг ӕмдзуарджын уазджытӕ бакувынц, бафӕдзӕхсынц ног чындзы бынаты хицауыл ӕмӕ йӕ акӕнынц хӕдзары фӕрнджындӕр бынат Сафайы рӕхысмӕ. Рӕсугъд чындз Заринӕ, абон дӕ райгуырӕн хӕдзарӕй ӕрбацыдтӕ дӕ цӕрӕн хӕдзармӕ, ӕмӕ Ирыстоны амондджындӕр цы чындз фӕци, Хуыцау дӕ уый ӕмбал фӕкӕнӕд. Фарн ныууадз дӕ райгуырӕн хӕдзары, фарн ӕмӕ намыс та ӕрбахӕсс дӕ цӕрӕн хӕдзармӕ. Абон баиу кодтат уӕ цард Сосланимӕ, ӕмӕ мӕнӕ ацы рӕхысы цӕгтӕ куыд фидар баст сты, уӕ иумӕйаг цард афтӕ фидар куыд уа, иунӕг Хуыцау уый саккаг кӕнӕд. Уӕ кӕрӕдзиуыл гадзрахатӕй макуы рацӕут, уӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕйӕ, царды мидӕг цы зындзинӕдтӕ вӕййы, уыдоны сӕрты ӕнцонӕн куыд хизат, иунӕг Хуыцау уый зӕгъӕд. Дыууӕ мыггаджы бахӕстӕг кодтой, дыууӕ мыггаджы кӕрӕдзимӕ рӕсугъд хуынтӕ куыд хӕссой, рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ куыд кӕной, иунӕг Хуыцау уый саккаг кӕнӕд. Ног бынаты хицауыл дӕхи бафӕдзӕхс, дӕ хъуыдыты цы бӕллицтӕй, уыдон царды мидӕг куыд сымбӕлой ӕмӕ амондджынӕй куыд цӕрат, Сосланимӕ иунӕг Хуыцау исаккаг. Рӕхысыл бафӕдзӕхсыны фӕстӕ хъуамӕ къухылхӕцӕг ӕмӕ ӕмдзуарджын чындзы бакӕной йӕ уатмӕ ӕмӕ йӕ уым ӕрлӕууын кӕной йӕ рахиз къуымы хурыскӕсӕнырдӕм. Уыцы рӕстӕджы фӕсивӕд зарынц хъӕлдзӕг зарджытӕ. Уый фӕстӕ чындзы ӕмбӕлы ракӕнын йӕ уатӕй хӕдзармӕ хистӕр устыты размӕ. Амондджын къахыр бавӕр. Уӕлахиз хӕстӕгдзинадӕм куыд Стыр Хуыцау цӕстӕй бауарзӕд. Амин. Дыууӕ уарзоны хӕстӕгдзинадӕн кӕронмӕ фӕцӕрӕн. Уарзонӕй фӕцӕрӕн, уарзон хӕстӕджытӕй цӕуӕн. Уыдон абон дӕр кӕм фӕкуывтой чызджы хӕдзары дӕр мӕ лӕппуйы хӕдзар дӕр, уыдон сыл ӕрцӕуӕнт хорзӕй. Чызг мой куы никуал скӕна, уыцы лӕппуйы куы никуал рахӕсса, афтӕмӕй мзай ӕмзӕронд куыд бауой, мыггагӕн, сыхӕн, хъӕубӕстӕн адджынӕй куыд фӕцӕрой. Ацы рӕсугъд ӕгъдау ӕххӕст кӕнгӕйӕ, къухылхӕцджытӕ райсынц хистӕр сылгоймӕгты нуазӕнтӕ. Нысангонд кӕстӕр лӕппу сӕрызӕды фатӕй сисы чындзӕн йӕ хыз. Авд лӕппуимӕ иу цъӕхцӕст чызг. Алексау! Уый фӕстӕ та ӕххӕст цӕуы мыдыкъусы ӕхсызгон ӕгъдау. Ӕмӕ адджын, бӕркадджын, фӕрнджын царды нысанӕн чындз арӕхстгай хӕрын кӕны сылгоймӕгтӕн мыд куыд хистӕрӕй. Мыдыкъус та ӕнӕмӕнг хъуамӕ лӕппутӕй цырддӕр, ныфсхастдӕр аскъӕфа. Уыцы хъӕлдзӕг архайдимӕ фӕвӕййынц лӕппуйы хӕдзары цы рагон арф мидисджын ӕгъдӕуттӕ сыххӕст кӕнын фӕхъӕуы, уыдон. Ӕмӕ уӕд чындзы йӕ ног хӕдзарӕй ӕмбӕлы акӕнын лӕппуйы бинонтӕ сӕ хуынд адӕм кӕм суазӕг кодтой, уыцы ранмӕ. Уым хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ, зонгӕтӕ нысангонд рӕстӕгыл ӕрбамбырд вӕййынц, фӕбадынц дзаг фынгты уӕлхъус. Чындзхӕсджыты ӕрбацыдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы кафт ӕмӕ зард. Уӕдмӕ чындзхӕсджытӕ дӕр ӕрбахӕццӕ вӕййынц хуынд адӕмы размӕ ӕмӕ чындзы бакӕнынц бадты хистӕртӕм. Уыдон ын куы бакувынц, уӕд ӕй акӕнынц йӕ номыл конд аив бынатмӕ хъазты фӕзы. Ирон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ чызг райгуыры ӕмӕ бахъомыл вӕййы йӕ ныййарджыты хӕдзары. ӕмӕ уым фӕхайджын вӕййы райгуырӕн хӕдзары фарнӕй. Уыцы фарн цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ хӕдзарвӕндаджы цы ирон мыггӕгтӕ баиу вӕййынц мады ӕмӕ фыдырдыгӕй, уыдоны фарнӕй. Йӕ бинонты ӕфсарм, ӕгъдау, намыс ӕмӕ уӕздандзинадӕй. Ӕмӕ уыцы стыр хӕзна, йӕ мыггаджы, йӕ бинонты фарн, чызг рахӕссы йемӕ йӕ фыды хӕдзарӕй йӕ ног хӕдзармӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй ног бинонты фарныл йӕхи мыггаджы фарн бафтауы. Стыхджын вӕййы хъазт, фӕфылдӕр вӕййы иумӕйаг циндзинад, хъӕлдзӕгдзинад. Фӕсивӕды аив кафтӕй барухс вӕййынц ӕппӕт адӕмы зӕрдӕтӕ. Ирон чызгырвыст ӕмӕ чындзхасты ӕгъдӕуттӕн никӕцы адӕмы ӕгъдӕуттимӕ ис фемхӕццӕгӕнӕн. Уыдонӕн ис сӕхи сӕрмагонд нысантӕ, ӕвӕрд дзы ис арф куырыхон мидис, ӕмӕ сӕ уыдон кӕнынц уӕлдай аивдӕр ӕмӕ фӕрнджындӕр. Дыууӕ адӕймагӕн хъуамӕ сӕ чындзӕхсӕв зӕронды бонтӕм сӕ зӕрдӕйы баззайа ӕмӕ уа сӕ дыууӕйӕн дӕр сӕ царды стырдӕр бӕрӕгбон.